non, c'est pas une bonne idée si quelqu'un te voyait dans cette tenue. Et ce n'est pas parce que j'ai l'air d'un homme que je dois sentir le bouc. Et alors, tu fais des chaussettes parce qu'il y a 3 pauvres Pékins qui lavent pas leurs chaussettes? Ah, moi j'adore cette vieille odeur de préservatif. Bon, maintenant arrête ça, ça suffit, dépêche-toi, sors de là avant d'être fréqué comme un pouillon. Mouchou, si tu es si inquiet, fais donc le guet. Mais ouais, Fais le gars, Mouchou, pendant que je débrûle notre secret avec mes stupides habitudes de la fête. l'hygiène.